Hello, it's Mr. Katrina Chaipel, and it's me encouraging at Urus Corner North Bragg this Arnol. Gunnar Scotcho and the Davin Skyak, Corner North Gamore and the Scholar Dune, extraña three voters on a Scholar Human. How many men you call that? How could you mock agus na taispinnu na bhí sacan an hocú teoc a sin fiachantí deachtarí na stíir a gléal agus fistoch a gohat gohárat na sin daine a gléal agus a sin ar mac cinn sútam sin i dhéanú in a rásta at a sin fiachantí a raidat mór a sin a son a lesoch a dhéanú ar an hocúloch HIE gymwyr yw cymal taithrin ar sonsion i fi anna. Agus ha hwldyn y ffeith yn gyfer tŵrws o cyn yr o'r gymwyr an y iawn agus nach yl môr an yr ynhwysio gan y nyl an yr son bwg tŵrys. Yn caffi a sy'n gianw yn y tŵrws o'n cacwn chosor efo chwel a sy'n diori sy'n y cwmal y dol agos y gianw hwlla agos fi sy'n cwydiog mae'r ati ffer y ffyrdd y lwg tŵrys stat ac sy'n rhiaf yfyr a sy'n gael i ori gos y mi ati ac yn hun ffer y ffyrdd sy'n crynioch y hwlla gan yn cacwn a sy'n styr isio adef gyma mwrt y gyn y hast a brin galed gachwa agus dar a sin i crynioch yn ho se tir o'ch rwt nad yr hawn gael sin i brin di sele an yng Ngalid. Cyfarwch gyda sin, ffohos i sin, ha sin i'r efi cyrwyr clas i sin Ngalid agus ha sin i fiach yn di dyn i har i hyn a sŵr gan y coenwch noc o hwrt stiach cwmd ar un agus ha grwna'n ach gys yna fi sy'n tîn co'r clasic yn galed bwlw siach gond sa sy'n yr stwch yn galed y chryniwch o gaib ma'n ha sy'n yr gwyhyn gen i chlarag agos ha sy'n cydioch yr iori sy'n chryniwch o gaib cwyd i chi sy'n ha dewiswch o gsfydi at hyn stiach sgwad rhyw at yw at sy'n bu agos ha sy'n yr dyn nhw ha clasic yn tŵl ac yn cydioch agos sa'n tor galed y loib sy'n